Матур миҙгелдәрҙең береһе ҡыш айында 1958 йылдың 27 ғинуарында беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, ағайыбыҙ, туғаныбыҙ Тәлғәт Хәсән улы Мәсәлимов донъяға ауаз һала. Ата-әсәһе Хәсән Таминдар улы һәм Мәрйәм Иҙиәтулла ҡыҙы ғаиләләрендә тыуға сикһеҙ шат булалар. Бала һәм үҫмер сағы Миәкә районының Шатмантамаҡ ауылында уҙа. Бик тырыш, сая, үткер булып үҫә. Ата-әсәһенә, туғандарына терәк таяныс, ҙур ярҙамсы була ул. 8-нсе класты тамамлағас, Өфөнөң сәнғәт училищеһына уҡырға инә. Һуңынан педагогия институтының художество графика факультетында белем ала. Башҡортостандың һәм Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған рәссамы. Тормош иптәше Рима Сирен ҡыҙы менән Динә исемле ҡыҙ, Рафаэль исемле ул тәрбиәләп үҫтереп, оло тормош юлына сығарҙылар. Ҡәҙерле туғаныбыҙ, ағайыбыҙ, һине юбилейың менән ҡотлап, иң изге, иң яҡты, матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Көслө рухлы һәм кешелекле, йомарт һәм ярҙамсыл, бәхетле һәм сәләмәт бул. Уй теләктәрең тиң тыуар, таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, ауырымай, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, оҙон-оҙаҡ ғүмер итеүеңде, ғаилә шатлығы, балаларың, яҡындарыңдың игелеген күреп йәшәргә яҙһын Хоҙай. Ныҡлы таҙалыҡ, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр менән мул тормошта йәшәүеңде теләйбеҙ. Һиңә ғүмерҙең иң оҙонон, бәхеттең иң ҙурыһын, шатлыҡтарҙың иң олоһон юллайбыҙ. Яҡты алтаңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр саҡ яҡтыртһын, балҡытып торһон. Таң елдәренең наҙлыһын, йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр, эшеңдә ҙурҙан да ҙур уңыштар. Яҡшы күтәренке кәйеф юлдаш булһын һиңә. Һәр ваҡытта ла шундай шат, көләс йөҙлө, изге күңелле булып ҡал. Алға табан да шатлыҡта, ҡыуаныста, бәхеттә йәшәргә яҙһын һиңә, тип хаттарын тамамлай туғандарығыҙ. Улар һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Тороп әле йәшлегем, хушлашмайыҡ әле иртә. Үлмәне бит йәшлек дәрте, һаман күңелде сиртә. Үлмәне бит йәшлек дәрте, һаман күңелде сиртә. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарата. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарта. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Ашҡынан кире йәшлеккә йүгереп атлайым һәр саҡ. 20 йәштәге кеүек үҙемде тоям ҡайсаҡ. 20 йәштәге кеүек үҙемде тоям ҡайсаҡ. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарата. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарата. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Шуға мин һис ҡартаймайым, йыйырсыҡтар ятмайҙар. Йылдар ғына ни өсөндөр бер киткәстән ҡайтмайҙар. Йылдар ғына ни өсөндөр бер киткәстән ҡайтмайҙар. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарта. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Хыял ҡаялар йүгерә, күңел кемгәлер тарта. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта. Ҡартаяһы килмәй бер ҙә, йәшлеккә уйҙар ҡайта.